Da. Pati ka nalis dyan. Kanina ka pa dyan ah. Sino antay mo? Ha? Sino antay ni Panda? Uy! Sino antay mo dyan? Andun na. Kaya punta na dun. Andun na, ala. Andun na si Daddy. Andun si Daddy sa pinto. Sino antay mo? Ha? Sino antay? Tagal? Ha? Tagal? Upo lang dyan, upo. Upo na dyan, upo na. Upo na dyan. Si Tim na iiyak na oh. Bakit? Ba't naiyak si Titim? Sino antay mo, Tim? Ha? Sino hintay mo? Daddy? Andun na si Panda, oh. May nantay na si Panda, oh. Ba, si Panda lang doon na ba? First honor, si Panda. Si Panda lang may pasalubong. Panda lang kasi nag-aantay. Sino antay nyo? Ha? Sino antay? Da, sino antay mo da? Andiyan na! Tem. Sa pintuan. Andun sa pinto. Andiyan na. Andiyan na. Tagal? Ha? Tagal? Tagal da? Pero ka naman pasalubong. Diba? Diyan ka na agad? Para first honor ka. Da. Uy. Ba't dyan ka? Sino antay mo? Ha? Daddy? Ha? Sino antay ni Panda? Daddy? Ha? Wala pa? Tagal? Wala pa. Tagal pa, Daddy. Ba, tagal pa.